Baik, kita mulakan Suratul A'raf mulai ayat 156. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu, dan tuliskanlah oleh engkau lana, bagi kami, fi hazihi, dalam ini, ad-dunya, dunia, hasanatan, kebaikan, wa fil akhirah, dan di akhirat, inna, sesungguhnya kami, hudna, telah kembali kami, ilaika, kepada engkau. Qala, telah berfirman ia, azabi, azabku, usibu, aku timpakan, bihi, dengannya, man, akan orang yang, asya'u, aku kendaki, warahmati, dan rahmatku, wasi'at, amat luas, kulla syai'in, tiap-tiap sesuatu, fasa'akh tubuha, maka bakal aku tulis akannya, lillazina, bagi orang-orang yang, yattaquna, mereka bertakwa, wa yu'tuna, dan mereka mendatangkan, az-zakata, akan zakat, wallazina, dan orang-orang yang, mereka, biayatina, dengan ayat-ayat kami, yu'minun, mereka beriman. Baik, simak semula. Bahawa ni cerita ayat 156 ni ada kaitan ceritanya dengan ayat 155, yang mana Nabi Musa telah memilih 70 orang lelaki untuk menepati perjanjian atau mengikut perjanjian yang Allah sudah tentukan waktunya. Jadi 70 orang ini telah ditimpa oleh rajfah, mana satu gempa, yang mana semua
pengsan. Kalau kita kata mati, mati terus, tapi disebut pengsan lah. Ya. Jadi sehinggalah Nabi Musa berdoa kepada Allah. Ya. Wahai Allah, atau wahai Tuhanku, kalau engkau nak binasakan, kalau engkau kendaki, engkau akan binasakan mereka lebih dulu dan akan aku. Adakah engkau nak binasakan kerana perbuatan orang-orang yang bodoh di antara kami? Tiada ia melainkan cubaan engkau. Engkau sesatkan orang yang engkau kendaki dan engkau pimpin orang yang engkau kendaki. Engkaulah pelindung kami. Maka ampunilah bagi kami dan rahmatilah kami. Atau dan kasihanilah kami. Dan engkaulah sebaik-baik yang mengampuni. Bersambung dengan ayat ini, waktu lana fi hadid dunya hasanah. Dan tuliskanlah oleh engkau bagi kami dalam ini dunia, mana dalam dunia ini kebaikan. Wa fil akhirah, dan di akhirat. Maknanya tuliskanlah kebaikan untuk kami di dunia dan di akhirat. Inna hudna ilaika, sesungguhnya telah kembali kami kepada engkau. Kembali maknanya kami sudah bertaubat kepada engkau. Qala, telah berfirman ia, azabi usibu biman asya. Azabku aku timpakan dengannya akan orang yang ia kendaki, akan orang yang aku kendaki. Wa rahmati, dan rahmatku wasi'at kulla syai'in, amat luas ya tiap-tiap sesuatu. Fasaat tubuha, maka bakal aku tulis akannya. Mana Allah akan tulis ya akannya, iaitu di akhirat. Lillazina yattaquna wa yu'tuna zakah, untuk atau bagi orang-orang yang mereka bertakwa dan mereka mendatangkan zakat. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, dan orang-orang yang mereka dengan ayat-ayat kami mereka beriman. Kita susunkan, dan orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Jadi Allah akan tuliskan ya kebaikan itu di akhirat untuk orang yang bertakwa di dunia dan mendatangkan zakat di dunia, dan juga mereka beriman dengan ayat-ayat kami. Kata Allah Ta'ala. Itu yang ya, maknanya kalau ya Allah mau nak binasakan yang 70 orang tu, dulu lagi dah boleh dibinasakan. Ya. Tetapi ya, dengan ya doa Nabi Musa alaihissalam itu, ya mereka ya dibangkitkan semula. Artinya mereka ya hanya pengsan bila terkena rajfah ataupun gempa itu. Ya. Artinya Allah sudah mengampuni 70 orang ini. Dan diterima dan akan dituliskan kebaikan mereka ya, sekiranya mereka bertakwa dan mendatangkan zakat dan beriman dengan ayat-ayat Allah. Baik, sama lagi ayat yang 157. Allazina, yaitu orang-orang yang yattabi'una, mereka mengikuti ar-rasul, akan rasul, nabi al-ummi, nabi yang ummi, bracket buta huruf, allazi, yang yajiduna, mereka dapati akannya, yajidunahu, mereka dapati akannya, maktuban, yang tercatat, indahum, di sisi mereka, fit Taurat, dalam Taurat,
wal Injil dan Injil. Ya'muruhum, ia menyuruh akan mereka, bil ma'ruf, dengan kebaikan, wa yanhahum, dan ia melarang akan mereka, anil munkar, dari kejahatan, bracket kemungkaran. Wa yuhillu, dan ia menghalalkan, lahum, bagi mereka, at-thayyibat, yang baik-baik, wa yuharrimu, dan ia mengharamkan, alaihim, atas mereka, al-khaba'is, yang buruk-buruk. Bracket kotor. Wa yada'u, dan ia hilangkan, anhum, dari mereka, israhum, bebanan mereka, wa aglal, dan belenggu-belenggu, allati, yang, kanat, adalah ia, alaihim, atas mereka, fallazina, maka orang-orang yang, amanu, telah beriman mereka, bihi, dengannya, wa azzaruhu, dan telah memuliakan mereka akannya, dan telah memuliakan mereka akannya. Wa nasaruhu, dan telah menolong mereka akannya. Wattaba'u, dan telah mengikut mereka, an-nur, akan cahaya, allazi, yang, unzila, telah diturunkan ia, ma'ahu, bersama mereka, ulaika, orang-orang itu, hum, mereka lah, al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan.
Baik ya. Semak semula. Ayat 157 ni panjang ayat dia. Allazina yattabi'una rasul, yaitu orang-orang yang mereka mengikut akan rasul. Ini adalah urutan daripada ayat yang di atas, yaitu mereka yang mengikuti Taurat atau dikatakan sebagai kaum Nabi Musa. Jadi urutan daripada ceritanya bahawa sekiranya Nabi Musa dah tak ada, mereka berpegang dengan kitab Taurat. Dan kitab Taurat ini telah menyebutkan Nabi SAW sifatnya ada di dalam kitab itu. Jadi artinya, orang yang berpegang kepada kitab Taurat dan kitab Injil yang sebenar, mereka menunggu-nunggu Nabi yang tersebut ini. Sebab itu, bila datang Nabi ini yang ditunggu-tunggu ini, mereka hendaklah beriman dengannya. Ini maknanya generasi Nabi Musa dah tak ada lah. Sebab Nabi SAW berapa ribu tahun baru datang Nabi selepas Nabi Musa. Jadi artinya orang-orang yang masih berpegang kepada kitab Taurat dan kitab Injil, dia wajib ikut Nabi yang akhir ini. Ini diterangkan di sini dalam surah Al-A'raf, dikatakan allazina yattabi'una rasul, yaitu orang-orang yang mereka mengikut akan rasul, Nabi al-Ummi, Nabi yang ummi. Jadi Nabi SAW terkenal sebagai Nabi yang ummi. Ummi ni asal makna ialah ibu. Kena faham ya. Ummi ni asalnya makna ibu. Kenapa diistilahkan ibu ni buta huruf? Kalau dikatakan ibu, anak itu dikatakan sebagai anak buta huruf. Macam Nabi al-Ummi. Nabi ni buta huruf. Kenapa diistilahkan dikaitkan dengan ummi, iaitu ibu? Sebab anak-anak yang menjadi kesayangan ibu ini, ataupun anak ni terlampau sayang dengan ibunya, dia tak nak keluar daripada ketiak ibu. Jadi bila dia tidak mau keluar daripada ketiak ibu, terlampau manja sangat, dia jadi anak yang bodoh, anak yang buta huruf. Maknanya dia tak nak belajar, tak nak sekolah. Sebab kalau nak sekolah pun ibunya kena ikut sekolah juga. Ingat tak dulu darjah 1, ibu duduk sebelah. Ibu duduk sebelah dengan anak dia. Lalu maknya yang pandai. Anak tak pandai lagi. Jadi mak dia ikut belajar sampai berapa bulan baru dapat dipisahkan. Budak-budak sekarang ni ada tadika. Tadika kita kan dulu masa kita darjah 1. Itu yang menangis lah, yang terberak lah, dalam kelas semua ada berlaku. Itu dikatakan ummi. Anak ni terlampau anak kesayangan. Jadi dia tak nak pergi sekolah. Kalau mak dia tak sekolah, tak nak pergi, dia tak nak pergi. Akhirnya ada setengahnya yang memang tak sekolah pun. Sebab mak dia dah penat dah. Masih kena duduk kat kelas sama dengan anaknya. Akhirnya anak tak sekolah. Itu namanya anak ummi. Anak yang buta huruf. Jadi Nabi ni buta huruf adalah satu kebaikan kepada Nabi. Sebab apa? Kalau Nabi pandai, nanti orang kata Nabi belajar. Nabi baca Quran, Nabi tu memang dia pandai orangnya. Dia belajar sana, belajar sini. Jadi mungkin Nabi tu buat sendiri, Muhammad tu buat sendiri Quran tu. Jadi Nabi ni Nabi yang ummi, dia tak tahu membaca, tak tahu menulis. Tiba-tiba dia boleh mengeluarkan kata-kata susunan yang indah Al-Quran ini. Itu makna satu mukjizat buat Nabi.
Kalau Nabi pandai, Nabi akan dituduh ya, orang yang Nabi buat sendiri sebab Nabi pandai. Ya. Sebab itu memang Allah jadikan Nabi ini Nabi yang ummi. Dan tersebut dalam kitab Taurat dan Injil. Allazi yajiduna maktuban indahum fit Taurat. Yang mereka dapati akannya tertulis di sisi mereka dalam Taurat wal Injil dan Injil. Jadi artinya kita yang tak belajar Taurat, tak belajar Injil, kita dah dibagi tahu dalam Quran. Rupanya Nabi Muhammad ni memang dah tercatat. Ya. Dalam Taurat dan Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Ia menyuruh akan mereka dengan kebaikan dan ia melarang dari mereka dari kemungkaran. Ia melarang akan mereka dari kemungkaran. Ya, atau kejahatan. Jadi memang sifat Nabi. Ia tu ia Nabi. Ya, Nabi sifatnya menyuruh ma'ruf dan melarang kemungkaran. Betul. Ya, ini tersebut dalam kitab Taurat. Wa yuhillu lahumut thayyibat, dan ia menghalalkan bagi mereka yang baik-baik. Ini sifat Nabi yang lahir ni, yang akan lahir ni, jadi akan menghalalkan yang baik-baik. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, dan ia mengharamkan ke atas mereka yang buruk-buruk ataupun yang kotor-kotor. Ya. Mengikut syariat lah. Ya, menghalalkan yang baik mengikut syariat, mengharamkan ya yang tak baik juga ikut syariat. Ya, kita pernah tak dengar perkataan khaba'is? Selalu orang masuk tandas diajar doa, ya, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ya. Jadi yang menterjemah ni, ya, mengenakan makna tu diletakkan setan jantan, setan betina. Aku berlindung dengan Allah daripada setan jantan dan setan betina, maknanya masuk dalam tandas tu. Jadi ya, tak kena. Sebab itu budak-budak ya, kadang takut pergi tandas kalau seorang-seorang. Sebab dia kata ada hantu. Kat tandas tu ada hantu. Ya. Setan jantan, setan betina. Nampak tak? Ya, diterjemahkan orang. Ya, hubus setan jantan, khaba'is setan betina. Ya. Jadi ini ya sudah menjadikan budak-budak pun takut nak pergi ke tandas. Ya. Sebab kita dah letakkan bahasa macam tu. Sebenarnya perkataan hubus ni bukan maknanya jin. Ya. Atau setan jin, bukan. Hubus ni maknanya ialah kotoran. Hubus, kotoran yang dikeluarkan oleh lelaki. Khaba'is, kotoran yang dikeluarkan oleh perempuan. Itu doa tu, ya a'udzubika ya minal khubusi wal khaba'is. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi artinya ya, yang dimasukkan dengan khubus, kotoran tu ialah hama. Hama yang dikeluarkan oleh lelaki, hama yang dikeluarkan oleh perempuan. Ya, jadi kita berlindung dengan Allah supaya tidak terkena hama-hama itu. Ya, bila kita nak baca doa ni, doa masuk tandas ni, pertama sekali ialah ya, toilet atau tandas awam. Ya, tandas awam. Sebab tandas awam kita tidak tahu kebersihan dia. Sebab yang menggunakan terlampau ramai. Macam-macam jenis manusia yang membawa hama masing-masing. Kita tak tahu. Jadi kita takut nanti terkena hama-hama ini terpercik kat kita. Jadi itu kita berlindung. Tapi kalau tandas sendiri kita tahu kebersihannya, tak perlulah kita nak baca. Ya, asyik nak masuk, keluar masuk, asyik nak baca je. Ya. Itu tak perlu. Ya, sebab apa? Tandas sendiri kita tahu kebersihan dia. Ini yang penting, tandas awam. Ya. Sebab berbagai-bagai manusia yang masuk ke dalamnya. Kita takut hubus khaba'is itu maknanya ialah hama. Ya. Berjangkit kat kita. Itu kita takut. Itu sebab kita berlindung. Kita baca. Dan perlu diingat juga kalau waktu baca doa masuk tandas ni jangan tanda tangan ya.
Habis beratur semua tanda tangan. Macam kita Piramli pula beratur. Nak masuk tandas semua beratur, angkat tangan. Tak payah baca je. Sebut saja, tak payah nak tanda tangan. Baik. Itu bahasa khobais. Tapi itulah susah apa orang letakkan makna terjemahan tak kena. Syaitan jantan, syaitan betina. Jadi bila letakkan syaitan ni, budak-budak ni dah jadi takut masuk tandas. Jadi yang dimasukkan oleh orang-orang ni bahawa tandas itu adalah rumah syaitan. Tandas itu rumah syaitan. Sebenarnya bahasa syaitan ini adalah kotoran. Bukan makna jin duduk dekat dalam tandas. Jin ada rumah dia, ada kampung dia. Buat apa dia nak duduk kat situ, tempat busuk-busuk kat situ? Tak ada duduk situ. Yang dimaksudkan di situ ialah syaitan tu maknanya ialah kotoran. Kotoran itulah yang disebut syaitan. Sebab bahasa syaitan ni bukan benda ya. Syaitan ni adalah sifat. Macam contohnya Allah katakan syaitan dari syayatina minal jinni wal insi. Syaitan-syaitan daripada jin dan manusia. Mana sifat manusia macam syaitan, sifat jin macam syaitan. Bukan syaitan tu makhluk apa, bukan. Syaitan ni adalah ialah sifat. Dikatakan sifat. Jadi kadang dalam meletakkan bahasa-bahasa macam ni lah yang kalau kita tak faham, kita memang menyangka bahawa jin ni rumah dia dalam tandas. Tak. Tandas tu adalah tempat-tempat kotor. Jadi kotor itulah yang disebut syaitan. Bukan jin duduk. Kotor tu disebut syaitan. Kemudian sifat Rasul lagi, wa yad'u anhum israhum, dan ia hilangkan dari mereka akan bebanan mereka, wa aghlal, dan belenggu allati kanat alaihim, yang adalah ia atas mereka. Kedatangan Rasul ini akan menghilangkan bebanan mereka. Mana bebanan di sini ialah hal-hal yang berkaitan dengan haram. Contohnya dalam kitab Taurat, mereka diharamkan lemak-lemak. Lemak binatang yang halal ni, lemak binatang yang halal, mereka dalam kitab Taurat tu haram. Sebab itu orang Yahudi dia tak makan lemak binatang. Sebab itu hukuman buat mereka. Allah hukum mereka. Sebab mereka mengharamkan yang Allah tak haramkan. Jadi akhirnya Allah pun haramkan untuk orang Yahudi lemak binatang ni. Akhirnya mereka tidak makan lemak binatang. Padahal asalnya halal. Begitu juga dengan binatang yang bercantum kuku. Diharamkan untuk orang Yahudi. Apa dia binatang yang bercantum kuku? Unta. Contohnya. Unta orang Yahudi tak makan. Sebab itu dia kata Muhammad tu kalau Rasul, tentulah dia tak makan unta. Jadi dituduh Muhammad tu, pasal dia makan unta, dia bukan Rasul. Jadi kenapa dia orang Yahudi unta tu diharamkan buat dia? Sebab dia yang mengharamkan. Sebab itu Allah hukum dia. Lalu diharamkan oleh Allah unta dan lemak binatang. Jadi kedatangan Nabi Muhammad menghalalkan semula. Kedatangan Nabi Muhammad dia menghalalkan semua bebanan-bebanan itu. Satu lagi yang membelenggu mereka ialah bila bertaubat syirik, kena bunuh diri. Kitab Taurat tu maknanya kalau siapa melakukan syirik, nak taubatnya bunuh diri. Jadi kedatangan Nabi Muhammad ia menghilangkan belenggu ini. Jadi umat Muhammad dia tidak ada taubat bunuh diri, tak ada.
Zaman Nabi Musa ada taubat bunuh diri. Wallazina amanu bihi. Maka orang-orang yang telah beriman mereka dengannya, dengan Nabi itu, wa azzaruhu, dan telah memuliakan mereka akannya, wa nasaruhu, dan telah menolong mereka akannya, wattaba'u, dan telah mengikut mereka an-nur, cahaya. Cahaya ni Quran ya. Dan telah mengikut mereka akan cahaya, iaitu maksudnya Quran, allazi unzila ma'ahu, yang telah diturunkan ia bersamanya. Maknanya orang yang beriman dengan Nabi, memuliakan Nabi, menolong Nabi, dan mengikuti Quran yang diturunkan bersama Nabi, ulaika humul muflihun. Orang-orang itu, mereka lah orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, sambung lagi. Kul, katakanlah oleh engkau, ya ayuhan nas, wahai manusia. Ini sesungguhnya aku. Rasulullah adalah Rasul Allah. Ilaikum, kepada kamu. Jami'an, semua. Allazi, yang lahu, kepunyaannya, mulku, kerajaan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi. La ilaha, tiada Tuhan, illahu, melainkan Dia. Yuhyi, ia menghidupkan, wa yumitu, dan ia mematikan. Wa aminu, maka berimanlah olehmu. Billahi, dengan Allah. Wa rasulihi, dan Rasulnya. An-Nabi, Nabi. Al-Ummi, yang ummi. Allazi, yang yu'minu, ia beriman. Billahi, dengan Allah. Wa kalimati, dan kalimah-kalimahnya. Wattabi'uhu, dan ikutilah olehmu akannya. Dan ikutilah olehmu akannya. La'allakum, mudah-mudahan kamu tahtadun, kamu terpimpin. Ayat 159. Wa min qaumi, dan daripada kaum Musa, ummatun, ada satu umat. Yahduna, mereka memimpin, bilhaq, dengan yang hak.
Wabihi dan dengannya ya'dilun, mereka berlaku adil. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-158 ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Inni Rasulullah ilaikum jami'a. Sesungguhnya aku adalah Rasul Allah kepada kamu semua. Ini Nabi, ya, mengatakan kepada manusia. Ya, jadi, ya, Nabi mengakui dirinya adalah Rasul Allah untuk kamu semua, bukan untuk hanya satu bangsa, tapi untuk kamu semua. Allazi, yang lahu mulkus samawati wal ardh, yang kepunyaan Allah, kerajaan langit-langit dan bumi. La ilaha illahu yuhyi wa yumit. Tiada Tuhan melainkan Dia, Ia menghidupkan dan Ia mematikan. Wa aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi. Maka berimanlah olehmu dengan Allah dan Rasulnya Nabi yang ummi, iaitu Nabi Muhammad. Allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Ia beriman dengan Allah dan kalimah-kalimahnya. Wattaba'u dan ikutlah olehmu la'allakum tahtadun, mudah-mudahan kamu terpimpin. Nabi beriman dengan Allah dan kalimah-kalimahnya, iaitu Quran, ya. Ikutlah dia, ikutlah Nabi, kamu akan terpimpin. Wa min qaumi Musa, dan di antara kaum Musa ummatun, ada umat, yahduna bil haq, mereka memimpin dengan yang hak, wa bihi ya'dilun, dan dengannya mereka berlaku adil. Ya, ada, ya, sebahagian umatnya macam itu, ada yang benar-benar ikut kebenaran dan dia adil, ya, pada menghukum, ya. Jadi mereka yang mengikut Taurat seperti Abdullah bin Salam contohnya, ya, dia adalah pengikut Taurat, orang Yahudi, dia masuk Islam, ya, dengan adil, dengan betul, dengan benar. Itu Abdullah bin Salam. Jadi sekadar itu untuk Al-Quran, ya, kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, yaitu pelajaran sorof, ya. Baik, pelajaran sorof sampai tamrin berapa kita? Boleh buka mic, ya? Mic boleh buka. Ya? 17. Okey. Kita masuk dalam tasriful misal. Ya, misal. Tasriful misal ni maknanya fi'il apa huruf mu'tadnya di awal. Itu disebut misal, tasriful misal. Ya, jadi misal ini sebagai nama untuk bab mu'tal yang di awal. Baik, wazan dia fa'ila yaf'ilu, daripada bab fa'ila yaf'ilu, jadi ya, wajida yajidu, dan juga ada disebut wajada. Tapi kita kat sini kerana wazan fa'ila, kita sebut wajida yajidu, ya. Wujudan, jid la tajid, wajidun, maujudun, maujidun, maujidun, mijadun, wujida yujadu. Tamrinnya wari'ah dengan makna wara', ya. Cuba buat sama-sama. Wari'ah mudhari'nya apa? Yari'u. Yari'u. Masdarnya wuru'an, ya. Siapa waro'an, ya, waro'an. Bukan wuru'an, waro'an, betul. Waro'an. Betul, jangan salahkan. Siapa yang tak buka suara tu, buka, ya, kalau nak sama-sama sebut, ya. Jadi wari'a, yari'u, waro'an. Amar dia bising. Ada yang bising. Mana dia? Waw tu baris atas.
macam mana yang dibagi itu. Ya. Amarnya apa? Ri. Nahi. La tari. Isim fa'il. Wari'un. Isim maf'ul. Mauru'un. Makan. Mauri'un zaman. Mauri'un alat. Mira'un madi majhul. Wuri'a mudhari' majhul. Yura'u. Nombor 2 warisa, makna menerima. Warisa mudhari'nya yarisu masdar wirsan. Wirsan amar. Ris nahi. La taris isim fa'il. Warisun isim maf'ul. Maurusun makan. Maurisun zaman. Maurisun alat. Mirasun madi majhul. Wurisa mudhari' majhul. Yurasu. Ya. Baik. Nombor 3. Ya. Nombor 3. Wabiko. Mudhari'nya yabiku masdarnya. Wabkon amar. Bik nahi. La tabik isim fa'il. Wabikun isim maf'ul. Mau bukun makan. Mau bikun zaman. Mau bikun alat. Mi bakun madi majhul. Wubiko mudhari' majhul. Yubaku. Yubaku. Baik, nombor 4 dengan makna bengkak. Ia bengkak. Sekarang buat madi mudhari' masdar. Madi mudhari' masdar. Cuba. Warima. Yarimu. Waroman. Waroman ya. Amar nahi. Rim la tarim. Isim fa'il, isim maf'ul. Warimun isim maf'ul. Maurumun makan. Zaman. Maurimun alat. Miromun madi majhul. Wurima mudhari' majhul. Yuromu. Okey, nombor 5 dengan makna bertemu, dengan setuju. Atau kita katakan ya, persetujuan. Wabillahi taufik wal hidayah. Biasa orang ceramah. Wabillahi taufik. Jadi taufik tu maknanya persetujuan. Dan dengan taufik. Ya, persetujuan. Okey. Nombor 5. Madi mudhari' masdar. Cuba buat. Wafiko yafiku wafkon. Amar nahi. Amar nahi. Fik la tafik. Isim fa'il, isim maf'ul. Wafikun maufukun. Makan zaman alat. Ya, maufikun mifakun. Madi majhul mudhari' majhul. Wufiko yufaku.
Okey, nombor 6 ya, dengan makna sangat marah. Ya. Nombor 6 dengan makna sangat marah. Ya, cuba buat madi mudhari' masdar. Wahira yahiru waharon. Amar nahi. Hir. La tahir. Isim fa'il, isim maf'ul. Mahurun. Makan zaman alat. Makan zaman alat. Mauhirun, mauhirun, miharun. Ya, miharun. Madi majhul, mudhari' majhul. Wuhira, yuharu. Yuharu. Ya. Hah? Ah. Ah. Okey, okey. Ni semua dah buat kan. Jadi sekarang ni cuba satu makna ya dalam pelajaran 17 ni. Satu makna mengikut wazan. Kita ambil nombor 2. Menerima. Menerima. Kalau madi apa? Telah menerima ia. Kalau mudhari' ia menerima. Kalau masdar penerimaan. Ya, amar nahi. Terimalah oleh engkau lagi. Jangan engkau terima. Isim fa'il, isim maf'ul. Yang menerima, yang diterima. Makan zaman alat. Ya, tempat menerima, masa menerima. Ya, alat menerima. Madi majhul, mudhari' majhul. Telah diterima ia lagi. Ia diterima. Ia diterima. Ya. Baik ya, untuk akan datang ya, kita masuk pelajaran yang ke-17 18 ya. 18 dan 19 ya. Jadi pelajaran 18 ni dia tak berapa banyak contoh ya. Jadi oleh kerana itu ya kita tak adalah ambil satu pelajaran saja. Jadi kita sambung dengan pelajaran yang ya ke-19 ya. Jadi artinya pelajaran 19 latihan ada 6, kemudian pelajaran 18 ada 2. Ada 2 ya. Jadi 2 campur 6 jadi 8. 18 tasrif multawi. 19 tasrif ya misal ya. Tasrif misal tapi babnya lain ya. Walaupun misal macam yang kita baru belajar fa'ila yaf'ilu. Tapi yang misal yang akan datang bunyinya fa'ula yaf'ulu. Ya. Dia punya wazannya lain. Walaupun tajuk dia sama dengan misal-misal ya, tapi ya tengok bab dia bab apa. Kalau ya bab yang sama lain, ni tak sama. Fa'ila yaf'ilu yang kita baru belajar ni. Yang nak belajar akan datang dia punya bunyinya fa'ila ya yang 19 ya. 19 fa'ula yaf'ulu. Yang 18 tu sama dengan wazan ni. Iaitu fa'ila yaf'ilu tapi tak banyak contoh. Ya, susah nak cari contoh dalam tasrif multawi yang ke-18 ya. Hanya ada dapat 2 saja, jadi 2 tu buatlah latihan ya.
Nanti sambung dengan yang 19. Jadi itu saja untuk hari ini. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Ya. Nombor 3 Okey, apa dia? Ha. Hmm. Okey. Hmm. Hmm. Wabikun mau bukun, betul lah tu. Lagi? Hmm. Wubiko. Wubiko bunyi. Hmm. You. Jangan yau. You. Jadi madi dengan majhul dengan mudhari majhul tu awalnya baris depan tu. Ya, wubiko, yubaku. Jadi itu saja untuk hari ini. Sadaqallahul azim.